gokomenta, inka naiga polisi magega kerenda, nairaneirie omoisimigwa oito na mbuya mono, ase eira ariete, naende onyeikeranirie, ning'igwete buya naende na omogoko omwana oyo na oyo one, nere mokamomura ansirerete. Na tinatigete abana, ekero atigete abana, abana nabake atigete. Egasi omoisimigwa oito agokora na engiya nkoria are eira naende onyeikerani tanya kogosa. Inche ndamotebie mbuya mono naende emiya mono etari na ekerengo, Nyasaye amokonye naende agenderere, gochia bosio aenderere gotokonya. Twanyorire eng'ombe naende nairanire na mbuya mono sana na Nyasaye atosesenie anya gotokonya botambe. Ninche omorugi one nasirete, omwesimigwa Duke agantebia nkong'are eng'ombe, nanyenyorire, omwesimigwa Duke, Nyasaye anya gogosesenia, egento kwang'eire nakenyorire na amagoko abere, nonde amo naye, na abande. My wife are nkorokwa Happiness Nyanchama Obosi, Nyanchama Obosi, abana mbatato antigerete. Tata, omwana oyo gwatigeirwe abana abake, Nyasae agosesenie. Naboigo naende tware gosaba abanto baminto, Omwesimigwa naenderete gokonya, naende buna momanyete, bono amaiga nabere. Igo tware gosaba ng'a ekebindi eke gegochia gosoa 2027, amentwe amaiga atato, erinde aruge obokima boyie abanto baragere. Ase igo naki mware goteba abanto bore ang'o? Nyasae abasesenie, naende kabe amo nomwesimigwa. Dan Japhet Nyarondi nkorokwa, omorai o Police Line korwa ase Omochachi ya Police Line ekanisa enka ase ekanisa enene ya Nyamira South, oyonyorire omochando noo are ase omochachi oito. Igo korwa ase ekanisa ase eng'encho ya abarisia ba abapisi, nabo toete koenderia ng'a mbuya mono egekoera omorisia omwesimigwa Duke, iga achete ase ekanisa aa amatanga aberete aa, akariera ng'a nanyare gokonya omorwa oyemo ore eng'ombe, naende omoene omoreteire eng'ombe, twabeire na omogoko. Ng'a mbuya koiria chiira na gochiikerania kulingana na na Ebibilia egoteba. Igo twamwakeire ng'a mbuya mono, ase agotagacha tiga bosoboke, aende gokonya abanto baminto, na keria kende gionsi aratake na intwe tiga tomoe support. Asante sana korwa. Mbuya mono erieta riane nkorokwa Stephen, omori Stephen Ogega Marita, tiga ng'e ribaga eri ase goakera omwesimigwa oito Luke, ase egasi engiya akorire. Eyante gokora ase ewodi eye, ase okorora ng'a okonyire baria babwate emechando. Igo buna kwa niaba y'ekanisa, naire bagere komwakera ng'a mbuya mono, Omonene tiga amosesenie, naende amomente obong'aini na chisemi, ekero naende gotora ase ewodi eye yaito ya township. Konya bwegenderere. Igo ndairane ng'a mbuya mono, ekiagera egasi bachoretwe nere eye, and we are happy ng'a nero bagente gokora. Naende buna ekanisa nabo toba appreciate na kobaganeria amaya ase egasi eye bagokora.